फहनबा ngamle masinga kidney ising komda leiba nung sing tumhanduna mai pak na layeng bangamle nung leiba singna amuktang sangyeng tawthokpiu akopa marol gi dama call tobiro 9366752158 amukhana 9366752158 layeng zariba sanahal sangayumpham nungpho pakham men Sanahal ge nunggi hidak thalubadagi fakraba miu singdi thoksom kunjesor sing khongjom maning legai moirang them santi huikap tomba yaripo naurem bimola devi kaksing takhelembam bimol sing thobal wangmataba koizam rume sing thobal wangmataba okram premila lengsin biro sur hospital khangabo Makal khudimaki operational facility ki khudong chaba leiraba Sur Hospital Khangabo Norman and CS Delivery Surgical Operations Makal khudimaki lab facility ki khudong chaba leiraba Anoba angang singi vaccination kapa ki khudong chaba leiraba Jaundice ki heater treatment ki khudong chaba su leijare Sur Hospital Khangabo Thagatba phongdoksari Khangabok soro wangmada laiba Khundrakpam Bijengi loinabi Khundrakpam ongbi Maladebi hariba miyoi asigi sahi 15 rom khut khong sagan amadi khwangda mapham salai khangdana chikpanaba tawramba adu Khangabok patri kha khundonda laiba oza maiba thoksom yaisha oza asina layengbi patagi fare masigi damak oza bu haningai leitana thagatba phongdoksari ba Maladebi Khangabok soro wangma khana biu tana biu Khangabok Tri Kha Khundonda laiba Oza Maiba Thoksom Yaisha Contact number pijari 7628965816 Amuktanga 7628965816 Khanghanjaba CBSE de affiliate Toraba Grace Cottage Academy Kakchingi Pre-nursery dagi class 10 fawgi regular classing lakleba March ki tang kungamari dagi haujaragani Academy asina pijariba khudongchaba singdi nupi macha amasung nupa macha singi boarding ki khudongchaba thamjari Pre-nursery dagi class 5 fawgi day boarding gi ayuk pung 8 dagi nungthil pung 3 fawba khudongchaba leijari School asigi bus service Khongjom Palel Kakching lamkhai Mantak Wabagai amadi Kakching Khanghanjariba Principal Grace Cottage Academy Kakching Makal Mantal ke Tharum Kea Sanduk Tuna Tahan Jariba Si Megahertz Merfu Drama Thoi 10 Meganita Sanduk Jariba Diamond Radio Khongjom Dagi Sanduk Jaba Radio Channel Asigi Ni Suba Tharum Paring Ni Adhom Na Housik Taberiba Si Housik Channel Asida Lantok Jari Makal Mantal Gi Ishe
ngasi makhal mathal gi khadol gi han baisida lakhuchari एजे मैस्नाम अमरी थाजानी के पुनब खोंजंदा युगांधी के मयेकता गोपी कोकना सेरांगे बैसै मखक तामिनसे Satamdi ngauhalli wahidi chakhalli ai busu wahalli mikop khuding nanga khangnaruba mikop tagi nanga khangnaruba mikop tagi nanga khangnaruba mikop tagi nanga khangnaruba mikop tagi Wahai kuding ko chithang
ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯩꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯥꯔꯕꯤꯟ ꯁꯣꯏꯕꯝ ꯄꯨꯁꯄꯔꯥꯅꯤ ꯇꯤꯡꯀꯨ ꯖꯦꯝꯁ ꯀꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯇꯥꯃꯤꯜꯂꯁꯤ सजीबू थाना लागपादा कुंबीरई कुशुम चेरा कई थे कारगले हो कारगले Cheirawba numit hinjang hauni mathil mathil Cheirawba numit hinjang hauni mathil mathil Utti thongba pakora thongba mathil suna lang siko Utti thongba da uyen hapakaw niko Kopi sak da yong chak hapakaw niko Hoyong chak maru Atumba Yong chak maru Adi ba Cheirawba numit hinjang hauni mathil mathil Cheirawba numit hinjang hauni mathil mathil Aino kanin chong Utti thong da sarna Koila haidong Untay tay Unsay saradi kanwa Adudi chadreduna Cheirawba numit hinjang hauni mathil mathil Cheirawba numit hinjang hauni mathil mathil cha sen ge mathil lu koi mayam se lem han badi ya de nu shit ka ni ka jo Ni khâu lang na ngai đất bát bang na phang ba tang cha ni ung ti mak khai cha hao si buk si kai ni kai jo Ai magi muti thova na oi di khu bi ti kai le Ni na magi sin jo bu da na cha lai sa khâu bi chi khai de khu bi ti kai le oi se ti kat le Thawai gidi mabema honung si thoibi Thawai gi di mabungo honung shi thoi ba Pumnamatay at thoibi pumhen bi nani Bum na mak te a thoi ba bum hen ba nani Harawatoy kaurasi Sumasi ay ko'y miram sida Tang hao na ba ni ram tang da Nung shi ba ni nung shi ba ni sa Habal dum chong si ha Habal dum chong si Anja chari nai Nakut samaro Chong ba hawasi Chong si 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 ta sâu kita itay manipay Itay ko ta iti na bupay Hang Chong si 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 chong si
Mathangda muk lokachari. Aigi Lutmila film asidagi Nauboy amadi Mandakini anige punba khonjanda sakminari bai sai makak Rajan Yakupang mai ta kopi ni serani bai sai ni tamidi sai. Taba fangdare nang nawaba uraga wajari bathamoy nangi nungshili pundai nathok tu nang chatte Tamnare thamoy anilamba fangdana Tamnare thamoy anilamba fangdana Kaidongai unagani mahausa gumnanga Shivana thembina valaita hauki bathau doksingna irai ore haure Oh
Matang namang lakutsari ay sumini film asidagi hamom sadandana salibu isay makag taminasi. Tombahan kanaba arkesna toba mafam asida lengbi kuna leye hai ba misak asi masak fajabatan natana aikogi lekai thabak tatawda adu mati phagi thabak tjaba makang amani kana ko na hai ba misak asi ulabige namodi kari mukran khaninge hai badi adu matamda ma buzi ulabi ba yagni buzi ai second tara matam pisari matam yore lore Masak fazaba kanano Tomba Minung si chawba kanano Tomba Rasi layba kanano Tomba Laysabi na pamba kanano Tomba Pugsilsing ba nahak ni Miyam na nung si ba nahak ni Pugsilsing ba nahak ni Mayam na nung si ba nahak ni Mapok kudingda Oy jage ay ko'y sunang gumba Nasak ne nataw ne Bibam ne murti ne Nasak ne nataw ne Bibam ne murti ne Yeng bagipin ba't naay dare Masak fazaba kanano Tomba Minung si chawba di kanano Tomba Jabi kanano Pugsil chawbi kanano Masak pajabi kanano Pugsil chawbi kanano Thamoy chawbi kanano Tomba galay punbu sensido Kuchune kumene Shabane sadekne Kuchune kumene Shabane sadekne Nipambu homba Ngamdare Masak fazaba kanano Tomba Minung si saubadi kanane ba Tomba Zamana ingbara nangi mai thong na maheli Wara kitayana kai dauruni nangi na kunna maheli Wangang ne watane saisak ne surane Wangang ne watane saisak ne surane Tabagi pen banai dare Tabagi pen banai dare Masak fazaba kanano Tomba Minung si sauba kanano Tomba Ishwar magi kusemni Mapuna piba mapokni Ishwar magi kusemni Mapuna piba mapokni Aikogi marup tomba se Pontong na mapok paidago Fijet ne chakchane Mit yeng ne sajat ne Fijet ne chakchane Mit yeng ne sajat ne Yeng bagi pemba naik dabani Masak fazaba kanano Tomba Minung si sauba kanano Tomba Rasi layba kanano Tomba Laysabi na pamba kanano Tomba Pugsil sing ba nahak ni Miyam na nung si ba nahak ni
Pucil sing banahakni mayam na nusi banahakni Mapok kudingda Oy jage ay koy su nanggumba Nasak na nataw ne Pibam ne murti ne Nasak na nataw ne Pibam ne murti ne Yung bagi penba Naay dere Masak pazava kanano Tumba Minum si sawali kanano Tumba Nushiduna adum layo ko nangi ishwar matabu Wakhal ithaklam hindi Mabu subhajin biyugo Wakhal ithaklam hindi Mabu subhajin biyugo Tahanjariba isay si ingilay film asidagi RK Nandeswar ginaitom konjanda saliba isay ni
Lona lona tumin thamoy ani unay khangnay kari wahangno hangnariba nangi aigi nungsiwari aigi nangi nungsiwari nangi aigi nungsiwari aigi nangi nungsiwari Lona lona tumin thamoy ani unay khangnay Lona lona tumin thamoy ani unay khangnay kari wahangno hangnariba nangi aigi nungsiwari aigi nangi nungsiwari nangi aigi nungsiwari aigi nangi nungsiwari Thamoy madi angauba thamoy mana khoidaba thamoy mana haijaba thamoy duna takhi ho thamoy mana khanjaba thamoy mana pamjaba thamoy nana haku khalle punshigi nanne thamoy na ngaujaba nangi aigi nungsiwari thamoy aigi nungsiwari nangi aigi nungsiwari thamoy aigi nungsiwari Jinna wakhal thado thamoy mabu themjillo oire aise na haki thamoy nangi oire ho thamoy magi manglanda tamu nangi ashana nungshi nangi wakhalla angabi oire ashina nungshiba nungshiba nangi aigi nungshiwari thamoy magi nungshiwari aigi nangi nungshiwari thamoy magi nungshiwari Lona lona tumin thamoy ani unay khangnay Lona lona tumin thamoy ani unay khangnay kari wahangno hangnariba nangi aigi nungsiwari aigi nangi nungshiwari nangi aigi nungsiwari aigi nangi nungshiwari तांजकी इसै से हाई स्वीटी हेलो प्रीति फिल्म असिदगी सदानंद अमरी रोसिबिनानी की अपुन खंजंदा बृंदा सखी की मयकता कोकोबिना सेरांग की इसैनी मथंदमुक लोकचरी मम्मी सामी फिल्म असिदगी इसै मखक सैसक लिबी लक्ष्मी जिता गिगी की मयकता आर के वीरेंद्र जिना सेरांग बैसैनी तामिनसी
ngamjiba hinjiningba nungshi shaktam puba ngamjiba aigi chanaba aigi chanaba aigi chanaba Tahanzakiba isay si Mami Sami film asidagi isay ni mathangda mung lakuchari. Maitan araba film asidagi Arvind Soibam ki khonjalda sakliba isay makak taminase. Laibak faida ay hakse pabahai na kau
ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯂꯩꯇꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯂꯩꯇꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯤꯡꯂ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯎꯖꯩ ꯄꯥꯕꯩ ꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯡꯂ ꯊꯥꯕꯜ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯄꯥꯕꯩ ꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯕꯨ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯂꯩꯇꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯇꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯊꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯇꯠꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯔꯤꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯊꯥꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯖꯪꯅ ꯌꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯤ ꯄꯥꯕ 이바니기 ꯆꯦꯠꯂꯃꯔꯤꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯀꯨꯠ ꯑꯇꯣꯡ ꯃꯥꯌꯣꯛꯄꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯀꯨꯠ ꯑꯇꯣꯡ ꯃꯥꯌꯣꯛꯄꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯄꯥꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯖꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯄꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯦ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯂꯩꯇꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡ ꯂꯩꯇꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯩꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ nukta Nangi momo nungsimi nukta Khunjal thukdaba wahi yauri Khunjal thukdaba
momo nungsi nokta Nangi momo nungsi nokta Khoi mu ba tu ni hai giờ thầm mối đi âm lô chỉ ba ni khang dâu Khoi mu ba tu ni hai giờ thầm mối đi âm lô chỉ ba ni khang dâu momo nungsi mi nokta Nangi momo nungsi mi nokta Nantani malayamda anni surba Nantani yegliba thamoy chebangda Nantani malayamda anni surba Nantani yegliba thamoy chebangda Atop machu na chuki banate Atop machu na chuki banate Amot pathamoy ni pauk thopi ganu Nupagi pukninga angau bache vanga karam na thajani homro haiva Thajani homroi haiba Jaraba songa uche khudingma Jaraba songa uche khudingma Jajabani badana ngarapitana Nangi momo nungsi mi nokta Nangi momo nungsi mi nokta Kunjal thukdava wahi yauri Kunjal thukdava wahi yauri Nangi lona yekba mithina Hoi mugu thamoy ni taakle Nangi lona yekba mithina Hoi mugu thamoy ni taakle Nangi momo nungsi mi nokta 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 Oh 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 La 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 Oh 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 La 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 Tahanjakiba isai isi nauba naubi film asidagi Prakash Horaisam amadi Mandakini anigi apunba khonjanda sakminakiba isaini Mathangdamuk lakuchari Ningsingkhul film asidagi isai makhak
ताबिरसी सैसलिबसिंग नावई अमदी इराय लेमा आईगी नुंसीबाबू उबिद्रब नंसे आईगी पुकनिंगबुसु खांबिद्रब नंसे आईगी नुंसीबाबू उबिद्रब नंसे आईगी पुकनिंगबुसु खांबिद्रब नंसे कैदौबा लाक्पनो इनाका कैदौङै अमुक हन्खिनि आईगी नुंसीबाबु उबिद्रब नंसे आईगी पुकनिंगबुसु खांबिद्रब नंसे खुदिंगी उजनिंग माइथो नोकमी बा येंजनिंग नतौ मीकुप खुदिंगी उजनिंग माइथो नोकमी बा येंजनिंग नतौ अहिंगी थावला नोंगालागा लोइखिगदरा नंगी फजबशे आईगी नुंसीबाबू उबिद्रब नंसे आईगी पुकनिंगबुसु खांबिद्रब नंसे आईगी वाखल से तप्थाबा ngamdre लापथोक्लगेसु ngamjade nangondai आईगी वाखल से तप्थाबा ngamdre लापथोक्लगेसु ngamjade nangondai thawai sina wariba कनागिनो खंगदना आइबु खांगमद वाहल्ले नमुसोदना आईगी नुंसीबाबू उबिद्रब नंसे आईगी पुकनिंगबुसु खांबिद्रब नंसे कैदौबा लाक्पनो इनाका कैदौङै अमुक आईगी नुंसीबाबू उबिद्रब नंसे आईगी पुकनिंगबुसु खांबिद्रब नंसे आईगी पुकनिंगबुसु खांबिद्रब नंसे Moiningbro. ओइनिगे Nangna aphawba saisakpa mo oige haragadi aina ibanya isai mayek hek saaba nang adum phawardam Sige ahanba nungsiba Sige aroiba su
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯁꯤꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯁꯤꯔꯥ 이마나 이부 하이나 싱나다나 롱나부 간나 호나리 아이니 ngasi thulaiसे yung sangaroyena thulabani aibu puraga kadaidano masaba Janabi nangna masitana aigi apamba Nangi nungaiba uraga thamoigi apimba oijage Bibiyu ko janabi nangna masitana aigi apamba kauge halluba mikupta henani singi naha nungsiba haido masira nungsiba haibado masira Nungsiba haido masira Nungsiba haibado masira Ningthien nang suksoi choi den phao ni ingwei ai gi ne mathang la kadori ba film yam se nang ne loi sala ni Harana nokiba nungai bana oyuko nangi awabana aigi oijage aigi wahaida nahakna gayada harana nokiba Nungai bana oyuko nangi awabana aigi oijage kauge halluba mikupta henani singi naha nungsiba haido masira Nungsiba haibado masira Nungsiba haido masira Nungsiba haibado masira Nungsiba haido masira Laklu thadoi
लो थम्बा लाख लो थोइबा लाख लो थानिल चिंयागी पाची तमना पाई खरे उरोक सिंह चिंयागी पाची तमना पाई खरे उरोक सिंह भौरकता लो तुना चलता बयिंग लूसी भौरकता लो तुना चलता बयिंग लूसी थोइबगा थानिबा बुगुमसे होरेन सोइदना फरक तारकनी यारो यारो आई कोई शू लानी इजे यारो यारो आई कोई शू चटनी इजे चिंयागी पाच तमना पाइकी बा उरोक्शिंग चिंयागी पाच तमना पाइकी बा उरोक्शिंग आई कोई शू येंगनी आई कोई ना फागनी आई कोई शू येंगनी आई कोई ना फागनी ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯇꯨꯡ ꯏꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯎꯔꯣꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯆꯠꯅꯤꯡꯂꯗꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯟꯗꯣ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯅꯥꯎꯔꯤꯗꯣ ꯊꯅꯝꯃꯨ ꯎꯔꯣꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯣꯡꯂꯛꯅꯤ ꯎꯔꯣꯛ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯀꯥꯞꯂꯨꯅꯤ Ngamoy, huise tanamba ngamoy, ngamoy, anauri tanamba ngamoy, tomba laglaga, pubi kini, tomba laglaga, uran kini, ngamoy, huise tanamba ngamoy, ngamoy, anauri tanamba ngamoy. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ 이제 토이비 이제 타자 아이코이 잣레로이 야자레네 ngaram ta thambauga chithi pinabado hona hata thanuga to king chatpado tazauda tam thokni bajida hai dokni ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ tazauda tam thokni bajida hai dokni 이쯤이 이붕어 낭부 토이바 이쯤이 이붕어 낭부 타닐 나코이나 하이바 야르기 하우로긴바 부비게 चिट्ठी वाफम दुमदी हाय दोकनु ता चौदा तो किंगी वा दुमदी तम थोकनु बाजीदा कदाई हुई सिंदो इचे पुबी
ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤ ꯅꯣꯕꯥ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯨꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝ ꯅꯥꯎꯕꯣꯏꯅ ꯁꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯃꯈꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ Nang ay numitudagi Ngaukrabani aigi thamoy ase Haifam khanda Haifam khanda Nangi na tauda Nungshirure aina Oy ninglure say ai tagi ho oi ning lure nang say ai tagi Nangi mai thonduna aibu pungau ngau handire sumhat pinangi mai thonduna aibu pungau ngau handire gulab man bichin baldugi Rashi lay biminok tuna Hey gulab man bichin baldugi Rashi lay biminok tuna Henadum aibu Henadum aibu Lay tafam khandre Nungshirure aina Oi ning lure nang say ai tagi ho Oi ning lure nang say ai tagi Nishna anina lona yeng lapa mit yeng duna ho koi rau na vinangi